Hello，大家好，我是控制狂。那今天我们又来拍片啊。今天我们是要来拍开箱这台 Volantex 的 P5ED。那之前我有买过一台，我是买之前是这一台蓝色的涂装，那红色的因为台湾都已经买不到，所以我在淘宝上又买了一台。那这次买的是这个涂装的，好不容易才买到。那 Volantex 的飞机是真的很好飞，那只不过说淘宝我也不知道为什么他们并不是附原厂的遥控器，他们附这种杂牌的烂遥控器。那我也不会，我看不懂它到底是要怎么操控，所以等一下组装完成之后，我们会再去拍首航，到时候会再试飞看看。那看看这个遥控器到底好不好用，希望不会又炸机了。那它遥控器长这个样子，遥控器盒子我先放一边。Volantex， 那这翼展是750mm， 然后长是630。红色的涂装这一台，然后这一台它是 PNP 版。RTF 版，这一台算是 PNP 版，所以遥控器是他们自己另外附赠，所以很烂。那我们现在就来开箱啦。红色的哦。那它这个的伺服那个什么接收器，它已经先帮你弄好。这个又是什么？这接收跟我那一台蓝色的好不太一样。那我有再另外多买2片这个夹，这个也是台湾买不到，刚好那一台也可以共用。那是原厂附的夹。红色的涂装，它旁边竟然没有印字，感觉会不会是仿的？对啊，都没有印字哎，好烂哦。它的机翼、尾翼。然后附一个便宜的这种 battery charger， 然后它的电池，还有这个配件包、轮胎啊、胶啊等等的。先收起来啦。那我们现在就开始进行组装咯。那我们一样会用那个缩时摄影，那我们就开始组装啦。I can't forget
passing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. Hello， 大家好，终于组装完成啦！很淘宝的东西，它竟然旁边没有涂装，然后这个也是坏掉了。我刚刚用这种快干稍微粘一下，那等它干了之后再把它盖上去。那这个遥控器我终于知道了，这个是有陀螺仪介入的模式，中间的话是中高手在玩的，也是有陀螺仪介入，可是就可能没有那么多。那这个把它搬下来，它就是老手模式，完全没有陀螺仪介入，你看它就不会动了。不错不错，这样应该是 OK 了。不错，所有做动应该是都正。抵消下来，到时候还要，这个应该还要再调整一下。那到时候我们会再去拍试飞的影片。那有喜欢我的影片的人，请记得帮我订阅、按赞、分享，并开启小铃铛哦。那我们应该是下午就会再去拍片了，拍它试飞的状况。那可惜呀，真的很可惜，它这边都没有涂装，真的，哎呀，不过还不错啦。OK， 帅哦，那就有2台 P5ED 啦。我感觉这一台涂装还比较好看，你看，都一样很帅啊，只是旁边少了这些涂装，真的差好多。它也没附贴纸，什么都没有，可惜。不过真的摆在一起漂亮，真的很漂亮。OK， 那我们今天影片就拍到这边喽，See you。